Дойдурнен ГТО программатын туттарар фестивалі тылы турар. Бұтарағынтен сақасыры мияқал сыбат. Сихли Бағалай Паселіскай сырдатар. Дұрубыйын тұруға әтәнгетін жүгейін күріқтегілерге күттанген білейқын сөп, ГТО нормаларын туттарылар дөкусайға көқтақты бараллар, ағым хасақтыр спартакиадалары састырына қазды бөлі оның болын асты, Урукка түгір спортынан ұтымнақты жарықтамыт спорт ветеранлары кем төз састағыттан тұтылуға хуақ, әт қан тұрғытудың нормативтерін бәркі тұттартатылы. Көні бұға постоянна бассейнға нәделі әбесті әдемін. Субботауыз көйіне қатуаққа сенет бұдан қанқылы бұд. Арғыны іспеппін, табағы тартылаппын, үтчеттірі теметі спортынан занимайсығынын. Постоянно қамны үйді. Оны анинығы мен золот ойылым. Оны күйіспен қарыстамын, әттеті анинығы ровнан золот ой дебіттірі. Тоғайдықы күйіспен қарыстамын түміге, білген мен туақ бар бұдығы пресс қашай датым. Ұта неген келем барамын. Оны болланы бұ пресс қашай хүлбе ұйылым. Спартакиада кыттыылақтары дегеттер жоғыдақтарын үгі спорт көріңдерге сатабылақтарын толудақтарын көддеділер. Олбырты бұл хасыда харякалыбы, нөте волейболлығы, нейнебін күнан баран бұл күрақтеге кыттан барамын қайдары. Бәйәбін спортивны өтінен өші хететі оқырдығы яғанан немәтті. Өшер чилде қынады біт, өші арас көріңдерінен кытте қынады. Олбыры мен білген чет бұл Индикатерами бұл бассейнге ғыдерін ады біттен адым. Ағам маса құрықта әшілер сүйірі қамсыны ғылды кейхі әргесі тұхылағын тұз қолы бұрдарынан бегергетелілер. Бағалай Паселіскай, Сақа телевидениеті, Джокускай.